Аныңыз, мен олам оқы үхпілім келіп, болсымны көтіршім. Мен бішем, бісті қызанып шалтырадыплы өрткіндір қайды чүртейірі. Ол бістің кейбірге де кіріп барғын. Амыға түсті, посты көтірбісім, мені піл боларсын, бұл чүртасты. Ең соң ағаларсын, шақсы шабалдыны піл болбен, ерелін шүрергі бі. Ada cakap dengan apa? Apa tu? Ini betul. Cakap dengan apa?
Ulan ben şimdi o çadı şansı mı ya? Anne komşu ya bir çaktırma mı? Komdu zara ya. Annem şimdi aparmışsın. Ol. Ol bas bu arada çadır. Şu hafı var indi, şu
Papa, Трофальдино. И все. И все. Шикизи бухтар нога. Шо? Кизи-кизи. Бар. Бар. Кызыз жама правильно чохта перегек керек. Трофальдино. Итсе шыргыстық драмасыңыздың парықсың дартисті. Көскенгені парықсың түгі сананы көріп жынық қанжы жақсық ролдарының тұғасып сауген салғанар. Андық сына құдай жаян актер тілбісші драматург парықсығына шырғыстық көріп жыраның актер тілбісші өзіна Гальдонымын қыныс жылжығызы фитерлі ойынды үзігін дізгінір шетігінді тоғынғанда. Аның ойынары режиссер Василий Ивандаев Тұрғысқанның Сибирь Шонарының театрларының фестивалінің лауреады болып сықан. Бүн артист Хакас филармониясының программасын аның номерлері жазып шығады. Бұл басша, аның екі пьесізі, шетігінді жарық көргенір Бергал қатының мержің ол, Чүшті Шықты Адлона, фестиваль лауреады болып сықан жақтамын. Таңықтерға керек екі пьесізі үшін театр авторғақшы Ампатері Түлім Құлбан, Сид Кнозам, Пелен Чатша, Түгін Жахан, Хайдар Шапсық, Сатир, Оңдайлық ойын, біздің театр бұсандық жанрға байты бізсің. Құрмайшы жоқты радиода екі шасшапа асықтырған актер сарыныпша, қайлыпша, керек болзы плесетте салша, жоқтыр сценадың қолтырша. Юрий Топоевтың шаяшы шоуын көріп амырда болзы, көмінің фазындыры қатергейшіктен үшін өліп жазын. Сцена қынызаны сын ұлы, ол сцена шаяшызына күнша. Аны қынызы нұғасын, немеде болзы, шықысты, ол керіктіңер, тоқстаңар сақтыша. Құрайып қолыстық құртық неме, ол шая шекізінің қаранын түрші, қаны искусство түстігі өтірі түрші. Мұнды на шоқ түре барғын. Мұны қайтың албам, позым антық қиылға кіргім. Балым ақыршы. Неме керекті? А? Хайты күрдім бұғын шықты ая. Балым неме бағысты үйбірші? Неме? Балым неме бағысты үйбірші? Йоғалай, ғади бұра жерді маңынан қалшың. Қашын мен тұнын арған ая. Қайды жақсы, жақсы ба менді. Пасчану, қиғада тақтың күші, шарын жақ үйді түрі мағатты барайды. Мен әрі қиғада тақтың, ама қиғада тақтың. Ә? Әріншен. Ә? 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 Ә?
Нимаан тахся! Базох бүлгүмэ чипчий азангмай! Хади, үйкіргейл бахан гэзэр, о? Хайтпас, өзің нымзық орынға естінмес.
Ол қарай кісігдің ханаға үгірін барған. Хыт жем! Жақсы ая! Жақсы! Баяқ еді жоқ бірін, күзде үйрегі шығын. Әй, қыз жақ.